IPFT sara Tripura ni atta district ni 28 ta district constituency, ADC ni je constituency o joto jaga o no bike and vehicle rally, jonosabha, kuthumlaimung panda chengmani bisingtwi IPFT party bwskangni TTAADC election 2026 o sokto mukabila khlainani, khlaiwi lorai khlainani bagwi, batalai laina bagwi tinini hai salo 28 ta constituency o ei rally ni bisingtwi chini tini election ni je campaign chengwi rijak kha takhuk tai bukhuk chwng, oboni no kaisa part hisabe chini Khowai district ni charta district constituency, ADC ni je constituency, o jagani jotto constituency ono tini dibor 10 ta ni simi, phung 10 ta ni simi tabuk sarik 4 ta jora obo hai rally choli tongo takhuk tai bukhuk chwng. Tai tini chwng last chini o Boro Moidan je point, o jaga o chini Ramchandra Ghat constituency ni jotto kami guriwi chini Tipraland ni kok no pirwi chwng tini paithak jora tini o Boro Moidano phaiwi, Harep Kuaro phaiwi chini o rally chwng tini mwthak lainai. Chini painani jora chwng time 4 ta porjonto permission najak, boni bagwi chini tei bisi time kwrwi, chwng bisi tei lok riglak. Kintu paithakni bwkhak tini ang kisisa kok samani bising o kokno sana muchungo takhuk tai bukhuk chwng. Jara aswk kosto khlaiwi tini rally khlai phainai takhuk tai bukhuk chwng. Norok kisa khwnajari chini warriors, chini sengkrak, tini vehicle gari o kawi chwng bai logi riwi guri phainai rok, tai kisa dorjo romwi chini kok khwnadi. O Harep Kuar bazaro hati o jara phai sokpaijak chini o amchaini takhuk tai bukhuk chwng. Kisisani o jorao chini kok kisa khwnajak hinwi ang kaisa ani koimung narwgo takhuk tai bukhuk chwng. Takhuk tai bukhuk chwng, chwng jotono sai mano, ei Tripura rajyo o 184 jon raja chajak ei Tripura ha. 90% chini Tiprasa majority tongmani. Chwng tabuk buini poradino tongwi chini ha, nijini ha tongmani pore phano chini o ADC area no tai waisa Tipraland ridi hwnwi chwng andolon khlaina nang tongo takhuk tai bukhuk chwng. Abo saboni karon? Abo jottono sai mano takhuk tai bukhuk chwng. 1971 sono Bharat Pakistan juddo wnglaimani pore, Bangladesh sadhinotani bagwi juddo wngmani phuru lokho lokho Bangladeshi ei Tripura rajyo o happaimani pore, jekhane chwng 90% Tiprasa tongmani, tabuk chwng 30%, 30% wng thangkha takhuk tai bukhuk chwng. Soronarthi twini deo, soronarthi twini flood bai chini o hani bwsa Tiprasarok o flood o kwlwgwi tabuk habudubu chawi tongo takhuk tai bukhuk chwng. Abo sabo khlaikha? Se 71 sono ei Tripurani border no khulogwi soronarthi jephuru phai sokpaikha Bangladesh ni, ei Bangladesh ni soronarthi rokno Tripura o asroi marinai hinwi, asroi dite hobe soronarthi rokno hinwi sei Bamfront, sei Ganamukti Porishod borok tini andolon khlaiwi soronarthi rokno tini o Tripura rajyo o jodi narwk riya hwnkhe chini Tiprasarok o dosa wngla khamo takhuk tai bukhuk chwng. Ei lagatar aphuruni simi ei CPIM sei 2018 jora, 2017 jora maximum borok o Tripura rajyo o bwrwi phang buphang hai khlaiwi yarwng nawi ei sorkar, Tripura rajyoni sorkar, o sorkar tongwi hajar hajar Bangladeshi je phatarni borok phainai rokno panchayat twi certificate rio, ration card nokol certificate swnamwi oro bini jaiti gusti, taibo jaiti gusti phai bari riwi chwngno komi misa, komi risa, komi riwi chini Tiprasano o dosa phwnang rinai je mul je hutta bo wngkha CPIM takhuk tai bukhuk chong. Ei CPIM no lori rinani bagwi INPT rok hajar andolon khlaikha, lori ri maya. Congress chesta khlaikha, lori ri maya. Koto kisu political party swnam laikha, lori ri manya. 2009 solo jephuru Sir NC Debbarmani netritwe IPFT ADC elakano twiwi Tipraland rajyo gothon khaiyasa, ei Tiprasarokno tai banchiri manliya hinwi jephuru andolon khlaikha takhuk tai bukhuk chong. Norok jottono sai mano, TUJS ni pore ei IPFT no ekmatro rajnoitik shokti, je rajnoitik dol next ni je generation no tamo khlai andolon khlaina nangnai, abo phunugwi rikha ei IPFT takhuk tai bukhuk chong. Boni bagwi ei IPFT kwtal projonmoni bagwi kwtal andolon tubui chwngno sikha phwrwngwi rimani bagwi IPFT party ni bagwi pal khe jotono yapha khorokdi takhuk tai bukhuk chong. Takhuk tai bukhuk chong. Ei bwrwi phang buphang hai yarwng najak ei CPIM no matro 2009 ni simi 2017, matro 10 bosorni bisingono ei Bamfront hai kaisa bwrwi phang buphang, obono chwng ei IPFT Tipraland ni andolon ni bisingtwi phuichawi khitari rohorwi tini chwng o jagao IPFT totha Tipra Motha, BJP tini borok tini sorkar chai tongo takhuk tai bukhuk chong. Kintu muitu narwk de, IPFT jodi ei andolon khlaiya hwnkhe BJP to durer kotha, Tipra Motha to durer kotha. O jagao ei Tripura rajyo o dol nichinno wngwi thangkha mo jodi chwng IPFT jodi ei CPIM no uthogwi rohoya hwnkhe takhuk tai bukhuk chong. Boni bagwi ang sanani muchungo, jara Tipra Motha party hinwi ADC o ei je prosason khomota o tongo, IPFT, BJP hinwi jara tongnai rok, rajyo sorkar o jara tongnai rok, norok IPFT ni andolon ni karone tini norok sorkar chai tongo, abo kintu sotto ghotona takhuk tai bukhuk chong. Je karone sei IPFT ni jephru Tipraland ni kok sao, aphru Tipraland sanai rokno bengaio, kintu tini 90% Tiprasa se NC Debbarmani je lama phurukmani sei Tipraland ni andolon, tabuk sudu Tipraland si miliya, Greater Tipraland hinoi tini ei separate state rajyo gothon ni andolon khlainani badhyo wngkha takhuk tei bukhuk chong. Sei andolon je phwrwng kwlangnai, sei Sir NC Debbarma, tini NC Debbarma kwthang kwrwi kha phano, tini bini phunugwi kwlangmani bisingtwino sara Tiprasa bini thwibaimani pore sai manlaikha je Tiprasa banchinai, Tipraland rajyo manyasa tai banchi glak. Tai bo basa utsaho wngwi sudu Tipraland ya, Greater Tipraland, abo rajyo gothon bumungwi ba separate state no support khlaiwi tini chini sara Tiprasa separate state yasa Tiprasa tai banchiliya, o kokno proman khlai rikha takhuk tei bukhuk chong. Kajei Harep Kuarni jotto Tiprasa, sara Tripura rajyoni jotto Tiprasani thani ani koimung, IPFT jephru chang wngmani nukha, IPFT jephru CPIM hai bwrwi phang buphangno phuichawi sorkar gothon khlai phaikha, aphuru sai mankha, ei IPFT dolno sokomolya hwnkhe chwng ei Tripura rajyo o rajniti khlai manglak, O jagani je kunu somoi phano beaini babe jara tongnairok rwkhlai rohorjak mano. Abo borokni dharona wngwi 2019 theke 2023 jora ei IPFT no sokomolnani bagwi boro dhoroner chokranto chorikha takhuk tai bukhuk chong. Jottono sai mano, ei IPFT no sokomolnani bagwi je dhoroner chokranto cholikha, sara Tripura rajyoni bororok jottono sai mano. Kintu takhuk tai bukhuk chong, obo ei je sorojontro, ei je chokranto, abo IPFT no sokomolna bagwi ya. Tipraland andolon no sokomolna bagwi se takhuk tai bukhuk chong. Je karone ei IPFT no sokomolwi khibkhe Tipraland andolon kwmai thangnai. Tipraland andolon kwmakha hwnkhe borok aphuru susto rajniti khlai mannai, jara beaini bororok Tripura rajyo o bas khai tongnai borok tong mannai. Otherwise, IPFT jodi Tipraland twi phaikha hwnkhe, o jaga tai beaini babe ma tongya hinwi jara uansuknai, sei chokranto, uansuknairokni chokranto bai IPFT no 2023 ni bisingo sokomol sogwi khibnani hinwi je chokranto cholikha takhuk tai bukhuk chong. Kintu ei chokranto hoite IPFT tini tai waisa thangwi phaikha takhuk tai bukhuk chong. Abo tini chwng proman phunugwi rikha. IPFT tabuk singho hai klai khabrumwi tongo takhuk tai bukhuk chong. Ar ei IPFT, ei IPFT ni singho, ei youth IPFT jotokhon na porjonto TTAADC elakano rajyo gothon khaiyasak borok andolon khlai thangnai takhuk tai bukhuk chong. Je karone tini ang paithak bwkhago kokno sai kwlangna muchungo jotto jonogon, jotto takhuk tai bukhuk chokno. Bwskango April maso TTAADC election, general election wngnai. Ang norokno agam sai kwlango takhuk tai bukhuk chong. Oro BJP sorkar tongo, logi IPFT tongo, logi Motha bo tongo. Rajyo sorkaro tin dol tongo tabuk. CPM no to rutugwi manliya, abo tai phabo phailiya. Jara CPM khainai hin tongnairok, sudu sudu somoi nosto ta khaidi takhuk tai bukhuk chong. Nini generation, nini chuchu, nini busuk chongno banchirinani bagwi Tipraland ni andolon no samil wngdi. Jara tinta dol, IPFT, Tipra Motha, BJP tabuk sorkaro tongo. TTAADC elaka o ang norokno tini guarantee ri sai kwlango takhuk tai bukhuk chong. Bwskangni election, saichung saichung phan lorai khaitong, jut phano lorai khlaitong, koyek din ni bisingo abo poriskar wngnai. Kintu ang tini oro guarantee riwi sai kwlango takhuk tai bukhuk chong. IPFT ni tabuk je shokti, IPFT no khibwi bwskangni TTAADC election kebo jiti maya, kebo sorkar gothon khlai manya takhuk tai bukhuk chong. Boni bagwi IPFT ni shokti tini obo hai khe bariwi phaikha. Sei IPFT ni bagwi phaidi chwng tai waisa pal khlai yapha khorop lainai takhuk tai bukhuk chong. Boni bagwi chwng phaidi pal khlai jotono bachade, jotono bachade achukjak, jotono bachade phaidi chwng slogan rilainai takhuk tai bukhuk chong. Paithak slogan chwng rilainai. Paithak slogan rinai, kintu chwng chini rally sara Tripura o chwng tini chengkha. Boni bagwi ang koinai jottono.